Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. J'ai l'immense plaisir de vous présenter le dernier recueil de Philippe Coleman, Terrain conquis, publié aux éditions Le Coudrier et préfacé par Jean-Michel Aubevert, à qui Philippe Coleman rend hommage, puisque Jean-Michel nous a quittés il y a peu. Voilà, il y a les illustrations aussi magnifiques d'ailleurs de Philippe Coleman, qui est aussi photographe. Je vais vous lire donc un certain nombre d'extraits. Et je vous recommande vraiment ce recueil. J'ai eu beaucoup de mal à choisir ces extraits, qui du coup sont un petit peu nombreux. On est d'ailleurs. Et l'enfance se passe, parfois vaille que vaille, sous la toise du monde. On grandit vite, et l'on comprend un jour que si ce n'est le rêve, rien ne promet le ciel. Je découvrais la mer, appliquée, obstinée, son va-et-vient usé de métiers à tisser. Et j'aimais la dentelle de l'écume éphémère, jarretière, coquine, pour la jambe du monde. Quelle belle image. Personne ne déblaye les gravats de l'enfance. Les plus chanceux emportent quelques cailloux sauvés dans leurs poches cousues. Les autres font leur deuil en cassant les carreaux. Souviens-toi de ce soir où tu rentras chez toi, surpris par ton audace, et pourtant, sur les lèvres, ce baiser balbutié, plus léger qu'un nuage dans un ciel de beau temps. Au début, l'amour, c'est comme la mort. La pensée s'envole et le cœur s'arrête. La vie ne vient qu'ensuite. Les houles débutantes rompent facilement les amarres fragiles des amours de jeunesse, laissant sur le grand lac toutes ces barques vides dériver lentement jusqu'au soleil couchant. À 18 ans passés, on danse, on boit, on fume, on resserre le monde en quelques tours de clé. On lit sans tout comprendre, et l'on comprend sans lire. On pense que l'on pense, or on rêve avant tout. On sait si peu de choses, mais on se donne entier à la cause perdue, sans doute la plus belle. Mes yeux perçaient les murs. L'aube lançait de loin des harpons de lumière dans le dos de la nuit. Et cette mise à mort, rituelle, implacable, inspirait le poète qui vivait dans ma tête. Carte muette. Compas dans l'œil, terre conquise, mers assouvies. Je buvais au goulot des petites victoires et recrachais l'échec comme un noyau amer, cherchant encore l'île inconnue dans l'archipel de mes envies. Ensemenceur de rêves ou orpailleur d'étoiles, tous les hommes fruitiers sont des arbres nomades qui portent leurs racines au-delà de leur terre. Magnifique. Tac. Ça me fait penser à la tirade du nom de Cyrano.
Il eût fallu trahir pour monter sans effort quelques marches de plus. Je la préfère ouverte, l'écoutille du cœur, au risque de la vague, et le miroir de dire « La neige reste blanche tant qu'on n'y marche pas ». Du despote éclairé, la lumière m'éborgne. L'autre œil reste enfermé pour préserver en moi la petite part d'ombre où poussent mes pensées. Certains soirs, j'invite Brahms et Bruch à ma table. Et je les écoutais parler de la beauté de l'orchestre du monde. Dehors, près des gibets, des hommes sans musique criaient comme des bêtes. Pardon pour la coquille, j'invitais Brahms et Bruch à ma table et je les écoutais parler de la beauté de l'orchestre du monde. Dehors, près des gibets, des hommes sans musique criaient comme des bêtes. La répétition était intéressante et nécessaire. Hop. Nous aurions voulu vivre à pas moins mesurés, courir nus et légers sur la crête du rêve, mais nous plions nos draps avec au fond de nous la grosse voix du jour qui nous rappelle à l'ordre. La gare est comme un port, et le train une nasse pour un banc de poissons dans des costumes gris. Va la vie, métronome, avec son long filet et ses yeux presque morts dans des corps avidés. Vivre avec l'idée fixe, l'obsolète obsession de laisser son empreinte dans le sable du temps. Le grand œuvre est ailleurs, dans l'alcôve du cœur. Quelle musique valent les soirs sans partition. L'inextricable angoisse d'une nuit sans retour étreint le pèlerin sur le chemin du doute. La confiance s'effeuille et le silence trousse. Les heures intranquilles, sacrifiées à la lune. La vie nous pousse au cri, nous dresse, nous ficelle, nous racle jusqu'à l'ombre. Mais nous ne voulons qu'elle. La lumière qui perce l'épais rideau des jours. Et un dernier texte. De mes mains, j'ai lissé la peau dure de la vie, jusqu'à la rendre souple, malléable et plus douce au toucher. Je suis de ce cuir qui se porte usé. Voilà des textes magnifiques de Philippe Coleman, Terrain conquis, aux éditions Le Coudrier, et publié par regretté Jean-Michel, préfacé par Jean-Michel Aubevert. Voilà, je vous remercie pour votre écoute, votre fidélité. Je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Bref de Poésie. À bientôt.